Chun sta go códa fáilte go leabhar bheas agus an ceann a bheith a bheas go maniu ná ceann even ionintach an Garbhán. Agus Julia Donaldson agus Alex Scheffler a scríomh agus a bhaisiigh agus Gabriel Rosenstock a rinne an legan gaige agus seo leabhar annach cháúil go deo de gruflá atá ar nói agus tá taisteáin Harbh sáúil fiú an tanm grufló an Garbhán an an ceart gaige a bach Garbhán is tócha dún Garbháin nó le héad duine Garbh nó le héad is tócha an scíleis duine me cuman na scíbe nó cuma Garbh air agus tá mar tuisi seo a rapáil a bhí an eile beidir ghaach sé bheith sin ach tá na léróidí Harbh sáúil tá an rím gohanach leite ní an bun legan léit gom le tam fada ach tá sé fíor hamasta go deo agus tá luchín seo an agus chuann sé ólas ar an de éagsúlas a chuí agus fáin sé chuirsís ar an Garbhán agus ar deire cad a thuirdaíon ríist se í an bhart ar léas é seo nethar an nuair seo tá was an gléir agus stratam is dar fi anar a Garbhán is blasta lumar a bhí ok se léas é ní ghlacha sé a bhád seo leh ach lé mé lenacht déarnach ní neach ar talamh ná fós sa spéir agus scanríim an tanm asú go léir agus ach tá ocr sa teachtar a minis dar fi anar a Garbháin is blasta lumar bhí dar an feithne nithe atá ar mar thrón ní bhuiad tú mise le hithe mar lón. Hí an luch ar a hábhín só anar a Garbháin bar lomsa cunó agus sné mar bhíige agus tá scé go as tá scéil an éidirm ibrion an rihim ibrion na bhfuilí go hana choláite ar fad agus mula mé agus tá Garbhán an Garbhán agus a bhac nó ag an freisin nó Garbhán agus an Garbhán óg nó ag tá legan an eile an freisin. Sin é má tá leabhar eile de fáistí a chuir sé chuine am an lá bhí gom tamlainn ar léas céad leir fáistí léon agus bhí sin díon agus tá fáid flashback in í inisio agus an tamlín.